The 14th whispered prayer of Imam Zainul Abideen, peace be upon him, about those who hold fast. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the All-Merciful, the All-Compassionate. Allahumma ya malad al-la'idhin wa ya ma'ad al-'aidhin wa ya munji al-halikin ويا عاصم البائسين ويا راحم المساكين ويا مجيب المضطرين ويا كنز المفتقرين ويا جابر المنكسرين ويا مأوى المنقطعين ويا ناصر المستضعفين ويا مجير الخائفين ويا مغيث المكروبين ويا حصن اللاجين إن لم أعوذ بعزتك فبمن أعوذ. O God, O shelter of the shelter seekers, O refuge of the refuge seekers, O deliverer of the perishing, O preserver of the pitiful, O merciful toward the miserable, O responder to the distressed, O treasure of the utterly poor, O mender of the broken, O haven of the cut off, O helper of the abased, O granter of sanctuary to the fearful, O aider of the troubled, O fortress of the refugees. وإن لم ألوذ بقدرتك فبمن ألوذ وقد ألجأتني الذنوب إلى التشبث بأذيال عفوك وأحوجتني الخطايا إلى استفتاح أبواب صفحك ودعتني الإساءة إلى الإناخة بفناء عزك وحملتني المخافة من نقمتك على التمسك بعروة عطفك وما حق من اعتصم بحبلك أن يخذل ولا يليق بمن استجار بعزك أن يسلم أو يهمل. If I seek not refuge in thy might, in whom shall I seek refuge? If I seek not shelter in thy power, in whom shall I seek shelter? Sins have made me seek asylum in laying hold on the skirts of thy pardon, offences have compelled me to beg the opening of the doors of thy forgiveness, evil-doing has summoned me to dismount in the courtyard of thy might, fear of thy vengeance has prompted me to cling to the handhold of thy tenderness.
It is not right for him who holds fast to thy cord to be abandoned, nor proper for him who seeks the sanctuary of thy might to be surrendered or disregarded. إلهي فلا تخلنا من حمايتك ولا تعرنا من رعايتك وذدنا عن موارد الهلكة فإنا بعينك وفيك نفك ولك أسألك بأهل خاصتك من ملائكتك والصالحين من بريتك أن تجعل علينا واقية تنجينا من الهلكات وتجنبنا من الآفات وتكننا من دواهي المصيبات وأن تنزل علينا من سكينتك وأن تغشي وجوهنا بأنوار محبتك وأن تؤوينا إلى شديد ركنيك وأن تحوينا في أكناف عصمتك برأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. My God, empty us not of thy defending, strip us not of thy guarding, and protect us from the roads of destruction, for we are in thy eye and under thy wing. I ask thee by those whom thou hast singled out, thy angels and the righteous among thy creatures, to assign over us a protector through which thou wilt deliver us from destructions, turn aside from us blights, and hide us from the striking of great afflictions, to send down upon us some of thy tranquility, to wrap our faces in the lights of love for thee, to give us haven in thy strong pillar, and to gather us under the wings of thy preservation. By thy clemency and thy mercy, O most merciful of the merciful,